Hawa. Saging. Tapin. Sakay sila. Uno. Sakay ko kumain. Kaya bagoy? Hindi naman bro. Yung labahan. Awa ko kumilon. Mahagbong ka. Be, Toto? Kukumilon. Turo-turo. Samok bebe. Samok mo. Uno. Bukan dengan tubuh yang Mami, mana? January. Mana February ba karon? I wish you can stand up in your feet. Okay, you're not late anymore. Go late. You're late. Samok mo, no? Hawa. Isa naman ka na nga. Samok ang bitang ormang ko. Ay, baka. Awak ka! Kawa. Makay apin. Sakit atong dahi. Nyaw. How many do I have? It's 2 minutes. Sungugan ninyo uno. Sugagon di ka mo. Nakulay ko. Tabin. Rosilyn.